Mientras ku Minister di Hustisia ta den kontakto ku Venezuela, e mandatario enkargá ku turismo ta keda ku wos skèrpi riba e posibel akshon kontra turismo prosedente di nos pais bisiña. Pero mientrastanto nos sa si ku e un karta ofisial a sali ku en bèrdat a prohibí tur buelonan pa i di e ABC eilandennan i tambe islanan riba manera bisa tur teritorio hulandes pa ku yega Venezuela. Pero nos ta bai tin komunikashon mas aki rato un diski ku Minister di Turismo, Otmar Oduber, pa e splika nos mas spesífiko di e karta aki, kiko ta kon kiko ta e tin signifikashon pa ku nos turismo. Pero nos ta kontinuá ku muchu mas informe di e tópiko aki mes. E detenshon di señor Hugo Carvajal ta unu ku a pone Aruba den un posishon delikado ku tanto Merka, Hulanda komo tambe Otro e Venezuela mes, Merca a pidi pa detene señor Carvajal a base di investigacionnan andando contra su persona, mientras cu segun Venezuela esaki absolutamente no ta posibel como cu e lo tin inmunidad diplomatico y ta exigi su libertad. E minister di Husticia ta menciona mientras tanto cu esaki no ta e caso, como cu e persona no ta eherciendo e funcion di consul y ta perde inmunidad diplomatico aki. Djaranson, den oranan di anochi a detené señor Hugo Carvajal, kende ta asigná komo kònsel di Venezuela riba nos pais. Esaki bou di petishon di Estados Unidos ku awor a resultá den un situashon bastante delikado. Snei ku riba petishon di Merka den kaso aki, tenemos a sa nos tin un tratado entre nos Reino i Merka kaminda ku por pidi detenshon di siudadanonan ku ta presentá na nos pais. Esei a tuma lugá I riba e petishon ei, outoridatnan lokal, Ministerio Públiko i den Kuerpo Polisial, a bai over na detenshon di un persona. E persona mi tin ku bisa, pasobra ta wòrdu sugerí ku e ta un diplomátiko, esei en todo kaso e no ta un persona akreditá akinan komo diplomátiko, esei ta buta ku e no tin inmunidat diplomátiko i esei a buta tambe ku outoridatnan a bai over na su detenshon. Informashon ku nos tin ta ku e persona aki no a biaha tampoko ku un pasaporte diplomátiko na e momento ku el a yega nos pais. Si ta snei i bo mira den medionan di komunikashon nashonal i internashonal kaba ku esaki a tin un sierto konsekuensia kuné, ku outoridatnan venezuelano a komuniká i a publiká tambe den prensa ku nan no ta apseptá e detenshon di e persona aki i ku a manda outoridatnan di nivel halto pa kombersá ku nos. Mi mes a kombersá ku nan awe tambe i mi a splika nan kon e sistema hudisial di nos den Reino ta funshoná i ku na momento ku nos tin un tratado nos tin ku respetá loke ta stipulá den e tratado. Na momento mi a splika nan tambe ku nos komo minister den e kaso aki na e pais no tin ningun outorisashon legal pa por intervení den un kaso ku ta trata di hustisia i ku esaki lo wòrdu presentá na un hues independiente i ta na hues, sea hues komisario den promé instansia òf na un hues pa disidí na final si un persona a wòrdu detení di un forma legal i si e por keda, dus permanesé detení tambe te na momento ku e proseso di ekstradishon tuma lugá. A base di tratadonan internashonal entre Merka, Hulanda i Reino, Aruba a risibí e petishon aki for di Merka, pero e detayenan i motibunan spesífiko ainda no a keda divulgá. Bueno, ta snei ku ta bini un petishon na momento ku den e verdragspartij, den kaso ki Merka, pa detené un hende pasobra ku klaro nan ta sospech'é di a kometé un akto kriminal. Nan tin dos luna di tempu pa nan presentá e kargo spesífiko despues ku nan hasi e petishon aki. Nos ta tin kombersashon si ku outoridatnan merikano pa nos a pira ku nos ke tòg e proseso aki kana mas lia posibel i tambe State Department merikano a informá nos ku nan lo tuma tambe paso pa e kana mas lia posibel. Pasobra bo no ke tampoko pa un situashon kaminda ku ya riba e nivel ku nan a hib'é na momento ki nan pe permanesé muchu largu. Pasobra na final di dia nos ta bisiña di Venezuela, nos tin un bon relashon i nos ke mantené relashon asina. Pero ya den otro banda ora bo ta forma parti di un di un tratado, bo tin ku mantené e tratado aki, bo tin ku kumpli i duna kontenido di e tratado. I nos no tin e libertat na momento ku nos a palabrá esaki den Reino ku nos por keda sin hasi el'e. Señor Hugo Carvajal ya caba mester a bira cónsul di Venezuela na Aruba pero esaki no ta e caso. Ta hustamente esaki ta loke ta haci su inmunidad diplomatico uno cuestionabel. Nos ta informá ku e persona aki no a wòrdu akreditá komo kònsel na pais Aruba i esei no tuma lugá dor di Buitenlandse ta Ministerio di Asuntu Eksterior ku ta na Hulanda pero e ta traha pa henter Reino manera bo sa. Nos nos ta Ministerio di Asuntu Eksterior di Hulanda ta nos mesun ministerio tambe di Asuntu di Eksterior di Eksterior. Anto esei ta buta. E desishon ku ora tuma òf akreditashon di un persona ta bini for di Buitenlandse Zaken na Hulanda. I esei mi komprendé ku no a tuma lugá, pues e ora ei nos no tin un obligashon pa tene kuenta ku e imunidat di e persona pasobra ku den nos sistema e no ta e no tin imunidat. Pa Noticia Buenochi, mi ta Aishel Simon.